Chciałbym przeczytać ten fragment z Ewangelii Łukasza od 1 do 12. Najlepiej Patryk. Zanim jeszcze go przeczytamy, ja sobie tam przygotuję. Chciałbym wam powiedzieć pewną historię, którą opowiadał ojciec Fabian, jezuita. Opowiadał o swoim znajomym reżyserze krakowskim, który przygotowywał pewną sztukę do wystawienia w teatrze. Były bardzo takie trudne próby, wielogodzinne, zmęczenie. I tak jednego dnia miał po tych próbach szybko wrócić do domu, ponieważ było tam zaproszeni gości i bardzo ważna kolacja, która miała być przygotowana, kiedy wróci. Ale pani, która troszczyła się o dom, która miała posprzątać, zrobić zakupy, przygotować tą bardzo ważną kolację, kiedy wrócił do domu, okazało się, że nic nie jest przygotowane. Ani nie posprzątane, ani nie były zrobione zakupy, ani tym bardziej przygotowana kolacja. Było jeszcze trochę czasu do tego, ale i tak za mało, żeby to wszystko przygotować. Więc on szukał ją po całym domu, wściekły na nią, jak mogła tego nie przygotować. W końcu znalazł ją w jakimś tam kantorku i ona paliła papierosa i tak sobie siedziała. I ona zaczyna wyzywać, nie? Jak mogła, jak to jest nieodpowiedzialne, w jakiś sposób. No i łają, aż w pewnym momencie zorientował się, że ona w ogóle nie reaguje na to, co on mówi do niej. I w końcu już w ostatnim takim jakby oddechu tego wyzywania na nią, ona zapytał, czy ma pani coś na swoją obronę? Ona z takim spokojem, w ogóle jakby nie zwracając uwagi na to, co on do niej mówił, powiedziała: syn mi się dzisiaj utopił, paląc papierosa. Jedyny jej syn. Ja sobie w tym momencie zrozumiał, że wszystko to, czym żył, to spotkanie, te przedstawienie, te nerwy, które go objęły, to było nic nie warte, bo on nie rozumiał jej sytuacji. I w jednym momencie, kiedy on usłyszał to, co ona mu powiedziała, to całkowicie zmieniło jego myślenie o niej. On zrozumiał, że ona naprawdę przeszła wielką tragedię. Syn się jej utopił. Jedyny jej syn. I z postawy agresora stał się taką osobą, która zaczęła się o nią troszczyć, współczuć jej i chciał właśnie stać się dla niej prawie jak ojciec, który o nią się zatroszczy. Jedno spotkanie, jedna informacja, która całkowicie go zmieniła. I zauważmy, wstaniemy teraz, że podobnie było też z kobietami, które poszły do grobu. W pierwszym dniu tygodnia, wczesnym rankiem, przyszły do grobu, niosąc wonności, które przygotowały. I zastały kamień odsunięty od grobu. Gdy tam weszły, nie znalazły ciała Pana Jezusa i poczuły się bezradne. Wtedy obok nich stanęli dwaj mężczyźni w błyszczących szatach. Ogarnął je strach i schyliły głowy ku ziemi, a oni powiedzieli do nich: dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tu. Zmartwychwstał. Przypomnijcie sobie, co wam powiedział, gdy był jeszcze w Galilei. Syn Człowieczy musi być wydany w ręce grzeszników, ukrzyżowany, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Wtedy przypomniały sobie jego słowa. Wróciły do grobu i oznajmiły to wszystko 11 oraz pozostałym. Były to Maria Magdalena, Joanna i Maria, matka Jakuba. Również inne razem z nimi opowiadały to apostołom. Lecz te słowa wydały im się tak niedorzeczne, że nie uwierzyli. Piotr jednak wstał i pobiegł do grobu. Nachylając się, zobaczył jedynie płótna. Zdumiony tym, co się stało, wrócił do siebie. Oto słowo Pańskie. Chwała Panu. Usiądźmy. Podobnie w tym fragmencie, który przed chwilą słyszeliśmy, jedna informacja, którą słyszały niewiasty, całkowicie zmieniła ich nastawienie. One z takiego przygnębienia, płaczu, po spotkaniu z aniołami, one ruszyły, by opowiadać apostołom i ewangelizować ich, by ci również doświadczyli radości, która jest związana ze zmartwychwstaniem.
I my jako wspólnota świętego Jacka w sposób szczególny powołani jesteśmy do ewangelizacji. W różnych formach, w różnych sytuacjach itd. Fajnie określił ewangelizację José María Escrivá de Balaguer, założyciel Opus Dei, który mówił, że ewangelizacja jest formą przelewania życia duchowego, dzielenia się tym, co my sami doświadczyliśmy. Matka Teresa z Kalkuty mówiła, że jeśli masz Jezusa w sercu, to możesz go dać do serca drugiej osoby. Jeśli teraz ktoś się lęka, by wyjść, ja się zawsze lękam, żeby wyjść do innych, czy żeby przyznać się na swoich studiach o Jezusie, czy zrobić znak krzyża, kiedy przechodzimy koło kościoła, czy pomodlić się w restauracji przed jedzeniem, czyli za każdym razem, kiedy się lękamy przyznawać do Jezusa, to znaczy, że nie spotkaliśmy jeszcze do końca Jezusa tak jak te kobiety w Ewangelii. Nie doszła do nas jakaś informacja, która nas aż tak bardzo przemieniła, tak napełniła radością, tak szczęściem, że już nic nie jest ważne. I warto sobie zadać pytanie, na ile my doświadczamy miłości Pana Boga. Bo im większe jest doświadczenie miłości Pana Boga, tym w naturalny sposób wszystkim opowiadamy o Jezusie. I tutaj kiedyś na jednej z konferencji ojców dominikanów słuchałem konferencję ojca przełoża wtedy Pawła Kozackiego, który mówił o tym, że jechał kiedyś z ojcem Badenim po Polsce i na jakieś rekolekcje czy coś tam innego i zatrzymali się na stacji benzynowej, żeby wypić herbatę, trochę odpocząć. I wtedy ojciec Badeni powiedział do tego drugiego ojca: czy zauważyłeś, że wszystkie krzyże, które mieliśmy na polskiej ziemi, one płoną? A ojciec Paweł powiedział: nie, ojcze, no właśnie, nie zauważyłeś. Ojciec Badeni był mistykiem i dostrzegał Boga we wszystkim. W krzyżach, w trakcie Eucharystii, w drugim człowieku. Wszędzie spotykał Jezusa. I dzisiejszy temat, dzisiejsze spotkanie jest o spotykaniu Jezusa. Bo jeśli spotykamy Jezusa na modlitwie, w spowiedzi, na spotkaniu modlitewnym, na ewangelizacji, to nie ma problemu, żeby o tym mówić. Tak, spotkałem. Dzisiaj Pan Bóg mi powiedział, to tak mnie prowadzi, to przemienił i tak dalej. Ale jeśli nie mamy doświadczenia Pana Boga, to rozumiem, ja sam to przeżywam, często nie mam tego doświadczenia, że nie ma o czym mówić. No, nie ma o czym mówić. Idę na katechezę do uczniów i mówię: kurczę, trzeba coś tam powiedzieć, ale o czym tu mówić? Nie? I dlatego też zobaczmy, i za chwilę Was o tym spytam, podzielimy się na grupy takie małe i każdy będziemy się dzielić tu swoimi doświadczeniami spotykania się Pana Boga albo słuchać, co inni mówią. Ponieważ każde spotkanie modlitewne też ma być takim punktem doświadczenia spotkania z Panem Bogiem. Nie jest najważniejsze to, czy się lepiej poczujemy na spotkaniu. Nie jest najważniejsze, czy przyjdzie ten chłopak, czy ta dziewczyna, którą tam wypatruje. Nie jest najważniejsze, czy będą ładnie śpiewać, czy będą fałszować. Najważniejsze jest, czy w trakcie spotkania tego wspólnotowego ja mogę wyjść i powiedzieć: dzisiaj spotkałem Jezusa. Dzisiaj mi coś powiedział. Tu dostałem ostatnio SMS-a po jednym zeszłotygodniowym spotkaniu, że po tym spotkaniu nagle przyszło więcej jakiegoś takiego optymizmu, nadziei, chęci. No właśnie, ktoś spotkał Jezusa. Tak, to było to doświadczenie. I teraz warto patrzeć, czy dzisiejsze spotkanie będzie dla Ciebie takim doświadczeniem. Jaki punkt tego spotkania będzie dla Ciebie najważniejszy? Czy modlitwa, czy to jest tutaj czytane, czy mówione, czy dzielenie, które nastąpi za chwilę, czy modlitwa wstawiennicza, która będzie na końcu, czy ogłoszenie, przez które Pan Bóg Ci powie: przyjdź jutro na ewangelizację. Nie wiem co, nie wiem. Może być parę rzeczy, może być wszystko. Ale dobrze, żeby była chociaż jedna rzecz. I teraz każde spotkanie, takie jak tutaj mamy, takie modlitewne, powinno mieć pewne elementy. Tak krótko mówiąc, żeby się za długo nie rozwodzić, powinien być element wielbienia, kiedy śpiewamy, uwielbiamy Pana Jezusa, kiedy śpiewamy różne hymny, pieśni, psalmy pełne ducha. Jest moment, kiedy możemy stanąć w ciszy, kiedy w ciszy możemy powiedzieć. Może być taka modlitwa równoczesna, jak tutaj to czyniliśmy. Może być taka litanijna, taka intencja, to jeszcze będziemy czynić. To, czy tamto. Ja Panu Bogu, Ciebie prosimy, wysłuchaj mnie swego. Może być moment przeproszenia. Panie Boże, przepraszam Cię za moje grzechy. Może być moment wspólnototwórczy, jakim jest przywitanie się, może nawet czasami drugi raz, żeby kogoś poznać, żeby ktoś się tu czuł dobrze z nami,
że nie jesteśmy jakąś grupą zamkniętą. Może być taki moment, też ważne, żeby w trakcie tej modlitwy ta modlitwa wprowadziła nas do tematu, który jest podany w trakcie konferencji. I modlitwa, a później proroctwa, to jest element posługi charyzmatycznej, kiedy Pan Bóg coś powiedzie, na przykład tutaj było takie słowo, że Pan Bóg chce się z nami spotykać, w modlitwie osobistej, w sposób szczególny spotykać się z nami, napełniać nas swoją miłością. Bardzo mocno łączy się z tym, że Pan Bóg dzisiaj spotkanie jest o spotykaniu się z Jezusem. Tak jak te niewiasty, które przyszły do grobu. I zobaczcie, że, może to jeszcze za chwileczkę, ważne, żeby na tym spotkaniu nie być zblokowanym. Nie? Czasami ktoś przyjdzie i zrobi w ten sposób, że będę się z wami modlił, tak? Nie można być też pajacem, nie? Że powiedzmy ja skaczę, biegam tu wszędzie, tego, halleluja i tak dalej. Nie można być sztywnym, jakbyśmy popchnęli jakiś krzyż, jakiś tam albo patyk, ale nie można być też tak wyluzowany, że prawie ktoś tu leży. I powiedzmy ledwo co stoi i jego postawa nie wyraża postawy modlitewnej. Warto odwagą otworzyć ręce. Można je czasami złożyć. Można w postawie jakiejś takiej właśnie zawierzenia opuścić. Można wznieść, żeby całe ciało, cała nasza dusza mówiła do Pana Boga. Żeby pomagała mi się modlić. Ktoś umie się modlić na głos? Niech mówi na głos. Ktoś nie umie, mu to nie odpowiada, niech modli się w ciszy, niech podsłuchuje, co tam inni mówią, żeby samemu mu się łatwiej później było modlić. Albo tutaj wspólnie, albo wtedy, kiedy będzie w domu. Dobrą rzeczą jest, żeby oczywiście na każdym spotkaniu były osoby odpowiedzialne za ustawienie krzeseł, za śpiew, za mówienie, za jakieś inne rzeczy, tak? Za posprzątanie to później, to wiadomo, że takie rzeczy muszą być. Warto, żeby też ten element, który teraz mamy, był związany ze Słowem Bożym, a nie tylko pogadanką o tym, co mamy do zrobienia. Warto, żeby na spotkanie modlitewne kończyło się modlitwą wstawienniczą. Żeby osoby, które mają jakieś sprawy, inne jakieś wyzwania w tym tygodniu, żeby w sposób szczególny je omodlić, żeby pomóc im dzisiaj mówili wszystkim. No ale żeby pomodlić się w tych intencjach, które gdzieś są potrzebujące, jakieś nawet nie wypowiadając je. No i oczywiście ogłoszenia, przez które Pan Bóg, czasami niektóre osoby wychodzą na ogłoszenia z kościoła, w ogóle tego nie rozumiem, albo niepotrzebnie księża skracają te ogłoszenia, ale często właśnie przez ogłoszenia Pan Bóg mówi, powiedzmy, papież poleciał na pielgrzymkę. Módlmy się w naszej codziennej modlitwie właśnie, żeby papieżowi nic się nie stało. Albo jutro będzie ewangelizacja uliczna, może nie możesz iść, bo masz pracę, masz studia, jakieś inne obowiązki, ale pomóc się za to miasto, pomóc się za tych, którzy tam pójdą, o odwagę dla nich, o ciekawe spotkania, jeśli takie będą i tak dalej. To jest często ogłoszenia parafialne, ogłoszenia wspólnotowe, to jest zaproszenie do modlitwy albo do apostolstwa. Otwórzcie sobie tutaj Dzieje apostolskie. A, jeszcze tylko jedną rzecz powiem tutaj przy tym spotkaniu. Zauważcie, że dziewczyny przyszły z grobu, poszły do chłopaków, apostołów i okazało się, że są mało skuteczne ewangelizacyjnie. Tak? Mówimy do 12 chłopak, tylko jeden się ruszył. Tak? 11, przepraszam, tak? Kasio, zwracam honor. Tak. Jednak co fizyka, to fizyka i matematyka jest dobra. Tylko jeden, czyli nawet mniej niż jedna osoba. Jedna na 10%. Także w tym momencie my też musimy patrzeć, że jeśli na przykład Pan Bóg nas porusza na spotkaniu i dziś ewangelizujemy, to nie najważniejsza jest skuteczność, ponieważ mamy po prostu siać. Ale tutaj ciekawą rzeczą jest, że jeden, to naprawdę znaczy wiele, ponieważ one nas ewangelizowały pierwszego papieża, który ruszył się i poszedł do grobu. I zobaczcie, że ja pamiętam taką sytuację, że w jednej parafii prosiłem, żeby młodzież przyszła na spotkanie właśnie takich młodych przy katedrze i z całej parafii, tam iluś tysięcznych, przyszedł tylko jeden chłopak. I miałem dylemat, jechać z nim czy nie jechać. Pojechałem na to spotkanie młodzieży. Tam gadaliśmy o różnych rzeczach, później on poszedł do seminarium, tak? I to nie przeze mnie, nie? Bo... Ale on już tam wiadomo, Pan Bóg z nim działał, przez rodziców, przez księży, no wiele sytuacji, to mogło być tylko kropla przelała kielich. Teraz, jak był Dzień Młodzieży, stał z nami pod katedrą, już jako ksiądz, i tam widział się i cieszył się, jak ewangelizujemy przed katedrą i taki ksiądz Marek, który tam był. Także niesamowite, że nie musimy się przejmować. Jak na ewangelizacji jesteśmy, to warto, żeby się skoncentrować tylko na jednej osobie. Żeby z całej ewangelizacji przyprowadzić tylko do spotkania jedną osobę. Więcej. No to
po roku mamy 50 osób, po drugim roku jeszcze 100 i po następnym tak, jak jeszcze dodamy, że każda osoba przyprowadza jedną osobę, to będziemy musieli zmienić salkę. Ale oczywiście nie tutaj ilość chodzi, ale po prostu zwrócenie takiej uwagi na to, że drogą Kościoła jest jeden człowiek. Matka Teresa czasami jej zarzucano, że ona nie pomaga wszystkim potrzebującym, że jest tyle problemów, biedy. To ona mówiła, ja staram się pomóc tylko jednej osobie. Ja się koncentruję w danym momencie na jednej osobie. I w trakcie ewangelizacji, czy dawania świadectwa, czy tak dalej, tak jak tutaj te niewiasty, chociaż mówiły do wszystkich, to jeśli skoncentrujemy naszą modlitwę, wysiłek, rozmowę na jednej osobie, nie idąc na ilość, ale właśnie na taki personalizm, to w tym momencie myślę, że Pan Bóg będzie się z tego bardzo cieszył. I tą jedną osobą się zatroszczymy, żeby tutaj ta jedna osoba, która dzisiaj przyszła pierwszy raz, to jest na przykład tu parę osób, które są pierwszy raz, niech podniosą rękę, to jest pierwszy raz. Tutaj Ada jest pierwszy, Adrian jest pierwszy, Beata jest pierwszy. No tak? ja. Beata już któryś raz, okej. To w tym momencie, żeby ta osoba, która jest pierwszy raz, chciała tu przyjść za tydzień, za 2 tygodnie i tak dalej. Otwórzcie sobie na Dziejach Apostolskich, na pierwszym rozdziale. Znamy doskonale ten fragment z pierwszego rozdziału, 7 werset, 8, ja może przeczytam. Nie wasza to rzecz znać czasy i chwile, które Ojciec ustanowił swoją władzą, ale gdy Duch Święty stąpi na was, otrzymacie Jego moc i będziecie moimi świadkami w Jerozolimie, w całej Judei, w Samarii i aż po krańce ziemi. My nie jesteśmy w stanie sami z siebie mówić o Jezusie. Dopiero kiedy Duch Święty stąpi na nas, jesteśmy w stanie wyznać, że Jezus jest Panem. Jesteśmy w stanie być światłem świata, jak dzisiaj mówi Ewangelia. My jesteśmy w stanie dawać świadectwo w różnych sytuacjach. I teraz chciałbym, żebyśmy spróbowali podzielić się. Ja za chwileczkę moje kartki. Oddaj. Teraz chciałbym, żebyśmy króciutko się podzielili tym, w jaki sposób spotykamy się z Panem Jezusem. Za chwileczkę podzielimy się na 5 grup i będą tutaj 3 pytania. Nie sugerujcie się cyferkami, bo coś tutaj komputer zmieniał. Będzie bardzo 3 proste pytania. Pierwsze pytanie to jest Boże prowadzenie. Co Bóg powiedział do mnie w ostatnim tygodniu? I każdy po kolei króciutko niech powie. Jeśli nic, nic. Albo nie chcę mówić, ok. Drugie pytanie. W jaki sposób spotykam Boga w ciągu tygodnia? Czy to może najbardziej jest modlitwa osobista, może posługa przy chorej babci, może bycie na Eucharystii, może spowiedź cotygodniowa? W jaki sposób najbardziej spotykasz Pana Boga? I trzecie pytanie, jaka część spotkania wspólnotowego jest dla mnie najważniejsza? Z tego, jak tu się spotykamy, czy były inne spotkania, co jest dla Was najważniejsze? I proszę, żebyście się podzielili po tym, jak się, znaczy w ogóle jak się... Do 5 proszę odliczyć.